3 deyince. 3. Ateş! Oğlum! Sen kimsin? Siz kimsiniz? Ne oluyor? Bana bak lan. Zaten canımız burnumuzda. Kimsin oğlum sen? Kimsin lan? Nerede benim kardeşim? Nerede kardeşim? Kardeşin kim? Ne oluyor? Bırak beni. Salağa yatma lan. Bırak adamı. Keşanlı. Komutanım. Bırak. En son görüldükleri noktayı bütün ekiplere haber verin. Bölgeye yakın olanlar varsa destek için hemen harekete geçsin. Ateş kes, ateş kes. Emredersiniz komutanım. Ne durumdasın? Mühimmat azalıyor. Bırak yaklaşsınlar, onlar da azalacak. Ne oldu Yavuz? Kurşunun mu bitti? Bence şansını bu kadar zorlama. Bu açık arazide bize karşı hiç şansın yok Yavuz. Hiç rahat durmayacaksın değil mi Yavuz Karasu? Hiç rahat durmayacaksın. Yürüyün. Yavuz! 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 Yavaş, kolumu kopartacaksın. Kapa çeneni. Nereden buldun bunu? Sana ne kardeşim? Bu bir Türk askerine ait. Benim timimde görev alan bir askere. Yani pahalı bir şey mi? Pahası önemli değil. Biz bu saatin sahibini arıyoruz. Vallahi ben bilmem. Kaçarken ormanda buldum taktım. Sonra da yakalayıp buraya getirdiler zaten. Bak, bize doğruyu söyle. Söylemezsem ne olur ki? Hapse mi atacaksınız beni? Ben zaten bitmişim komutan. Ne diye yalan söyleyeyim size? Buldum taktım işte. Can sıkıntısına kurcalıyordum. Belki ayarını falan bozmuşumdur. Bir baktırın siz onu. Hayır ben böyle iş. Arka tarafa dolanıyorlar. Ben burayı hallederim. Emin misin? Hadi Yavuz. Tamam, koru beni. 3.
gördünüz işte. Yok burada askeriniz falan. Bırakın bizi. Sen bir susacak mısın müdür? Bak, komutanım çok sinirli, belli etmiyor. Seni her an ikiye bölebilir. Ki daha önce bölmüşlüğü var, ben şahidim. Dikkat et. Ne yapıyoruz komutanım? Gardiyanları bırakın. Müdürü de. Yapacak bir şey yok. Bunun hesabını vereceksiniz. Göstereceğim size hapishane müdürünün rehin almak neymiş. Göstereceğim. Alın bunları hemen. Koğuşa atın. Derhal. Komutanım. Karşılık vermeyin. Zaten bürokratik işlemler uzun sürmez. Bizi burada fazla tutamazlar. Bir kriz daha yaratmayalım. Seninle işimiz var savcı hanım. Derya! Geberteceğim seni. Seni geberteceğim Dragan. Onun kılına zarar gelsin. Seni gebertirim Dragan! Adamlardaki cesarete bak. Rezil ettiler bizi, rezil. Ne yapmamızı isterseniz müdürüm? Tek tek hücre atalım isterseniz. Yemek de vermeyiz birkaç gün. Akılları başlarına gelir. Oldu bir de işkenceye yatıralım, tam olsun. Adamlar Türk askeri. Yani siz böyle sinirlenince? Sinirlenmem kendi aptallığıma. Hiç almayacaktım bu adamları içeri. Başka bir yere nakledelim isterseniz müdürüm. Nakille falan uğraşmaya hiç gerek yok. Hemen bildirelim bir üst makamlara. Sonra da bindirelim bir araca, gönderelim merkeze. Onlar da memleketlerine gönderirler zaten. Siz nasıl isterseniz. Burada durdukça başımıza bela olacaklar. Hapishaneyi başımıza yıkmadan çıkaralım bunları. Anlaşıldı müdürüm. Bölgedeki karakollarımızla iletişime geçtik ama Erdem Albay ve timine dair bir istihbarat henüz yok komutanım. En son görüldükleri nokta sizinle paylaştığım konum. Bizde eski bir fabrika olarak görünüyor ama şimdi hapishane olarak kullanıldığını bildirdi Erdem Albayım. Emredersiniz komutanım. Ben bölgeden haber alır almaz size bilgi vereceğim. İHA komutanlığıyla iletişime geçin. Bölgede tarama yapmaları için gereken izni üst komutanlık halledecek. Hazırlıklı olsunlar. Hızlı hareket etmeliyiz. Ayrıca bölgedeki hapishaneyle görüşülecek. Oraya en yakın karakolumuzda iletişime geçin. Gerekirse destek çıkarabiliriz. Emredersiniz komutanım. Neredesiniz komutanım? Neredesiniz? Tamam, anladım. Telefonu kapalı. En son bulunduğu konuma ulaşır ulaşmaz bana bildirin. Ne oldu usta, bulamadık mı? Sakin ol Kopuk. Sakin ol evladım. Arıyoruz. Usta bak, kesin başına bir şey geldi, yoksa bizi arardı. Kesin Sami yaptı. Ben gidip Sami'nin mekanını kontrol edeyim mi? Kopuk.
Sen askerken böyle mi yapıyordunuz? Önce elimizdeki bilgileri değerlendirelim ha? Soğukkanlı, sakin, dikkatli, planda davranacağız. Delilik, doldur boşalt yok. Usta biz durmadan sabır diyoruz ama bu adamlar artık bel altı vurmaya başladı. Onlar en büyük acıyı en kısa yoldan yaşatmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Bu da yeni bir şey değil. Önce Yavuz'un son bulunduğu yeri bulmamız lazım. Orhan konuşmasını yaptılar usta. Rahat durmayacakları belliydi. Bizi yalnız göndermeyecektik komutanım. Evladım daha yeni kendine geldin. Hem bu bir resmi soruşturma. Adresi bile bilmiyoruz. Usta başka bir yolu yok mu? Başkalarını arasan. Ben burada böyle boş boş durdukça kafayı yiyeceğim çünkü. Evet. Dragan. Sen beni tanımazsın. Burada namın çok büyük. Güneyde. Yeni kurulan hapishaneden arıyorum. Öyle mi? Ne güzel, ne güzel. Nasıl oralar? İyi davranıyorlar mı size? İşte. Öldürmüyorlar ama yaşatmıyorlar da. Merak etmeyin. Kurtulacaksınız hepiniz. De, sadede gelelim. Benim numaramı nereden buldun? Dedim ya, namın çok büyük burada. Sordum, soruşturdum. Burada bir Türk gemi var. Bilmek istersin diye düşündüm. Ziyaretçi olarak mı, mahkum olarak mı? Vallahi mahkumlar. Ama pek mahkum gibi davranmıyorlar. Anladım. Sana bir sürpriz yapalım dedik ama olmadı. Önemli değil, dert etmeyin. Siz şimdi yaralarınızı tedavi edin, ben size ulaşacağım. Yaralı olduğumu nereden anladın? Türkleri tanıyorum diyelim. Bak bu çok güzel oldu. Mekan arıyordum, mekan ayağıma geldi. Bas gaza, bas. Anlamıyorum savcı hanım. Bırak beni hemen. Burada bu hızla giderken mi? Burası çok tehlikeli bir yer, olmaz. Bu yaptığın yanına kalmayacaktır Hagan. Hesabını vereceksin. Kime vereceğim? Türk adaletine. Tabii, Türk adaleti. Aha, tabii. Kaçabileceğini mi sanıyorsun ha? Bütün yolları çevirmişlerdir bile. Biz önlemimizi almadık mı sanıyorsunuz savcı hanım? Çek elini. Bırak. Dragan ben. Nedir son durum? Güzel. İyi bakın ona. Komutanım. Ben o mahkuma güvenmiyorum. Ya yalan söylüyorsa? Ya Karabatak buralardaysa? Aynen komutanım. Çıkalım arayalım her yerde. Türk askerini nasıl tutarlar burada böyle? İşlerini yapıyorlar Mücahit. Buraya girmek için çıkarmadık mı onca gürültüyü zaten? Girdik de, baktık işte. Ateş yoktu. Kabullenin bunu. Avcı komutanım haklı olabilir. Sonuçta her yere bakmadık. Karabatak komutanımın saati buradaysa kendi de burada olabilir komutanım. Komutanım her yere bakmadan içimiz rahat etmeyecek. Birazdan bir transfer aracı gelecek ve sizi ülkenize geri götürecek. Yeterince olay çıkardınız. Yanılıyorsunuz. Yeterince olay çıkarmadık. Ne diyorsunuz albay? Diyorum ki askerimin burada olmadığına ikna olmadık.
Hapishanenin her bir köşesine kendi gözlerimizle bakmadan da ikna olmayacağız. Yoksa ne yaparsınız albay? Bizi öyle kolay gönderebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Yapabileceklerimizi gördünüz. Ve inan bana bunlar başlangıçtı. Devamını görmek bile istemezsiniz. Askeriniz burada değil albay. Ama madem ikna olmadınız, dediğiniz gibi olsun. Sadece siz her yere gözetimimiz altında bakabilirsiniz. Tek olmaz. 2 askerimi daha alacağım. Çok şey istiyorsunuz albay. Buradan olaysız gitmemizin tek şartı bu. Sen bilirsin. Albay ve 2 asker her yere baksınlar. Fethi, Mücahit, benimle gelin. Emredersiniz. İnşallah bulacaksınız komutan. İnşallah aslanım, inşallah. Ateş! Neredesin be Karabatak? Neredesin be kardeşim? Burası ne? Kazan dairesi. Aç kapıyı. Aç, aç. Aç şurayı. Şimdi Karabatak komutanıma gelecekler. Hissediyorum komutanım. Gelecekler. İnşallah arkadaşlar. İnşallah. Girecek içeri doya doya sarılacağız.
Ya Nazlı'nın sevincini düşünsenize abi. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Geldiler komutanım. Bir saat sonra transfer aracınız gelecek. Maalesef beyler, maalesef. Komutanım her yere baktınız mı? Baktık aslanım, baktık. Yavuz! Derya! Dragan Derya'yı aldı. Ne? Koştum yetişemedim. Savcı Derya dumansız kaçırıldı. Herkese haber verin. Helikopter desteği dahil ne gerekiyorsa yapılsın. Kaçıran Dragan Ratkoviç. Orhan? İçeride yaralı. Hemen eve gidip Orhan'ı alın. Hastaneye gitmesi lazım. Telefonum. Benim arabada düşürmüşsün. Yavuz. Usta. Neredesin be evladım? Seni çok merak ettik. Ben iyiyim de Dragan Derya'yı aldı usta. Yapma. Ne zaman, nasıl? Uzun hikaye anlatırım. Sınırı geçmeden yakalamamız lazım. Hemen düşerim peşine. Merak etme. Sen iyi misin? Derya'yı bulmadan iyi olamayacağım usta. Haberleşiriz. Tamam. Ne olmuş usta? Sıkıntı var Kopuk. Büyük bir sıkıntı. Alo. Yavuz, ne haber? Ya biz savcı hanımla gidiyoruz. Keyfi yerinde, rahatı yerinde, merak etme diye aradım. Bana bak, sana açık açık söylüyorum. Eğer saçının tek bir teline zarar gelirse seni diri diri yakarım Dragan. Duydun mu beni? Diri diri yakarım seni. Ona bir şey olmasın istiyorsan dediklerimi yapacaksın Yavuz. Ne istiyorsun? Öncelikle şu ülkeyi bir terk etmem lazım. Bu arada telefonumu takibe almaya falan kalkma, izini süremezsin. Dragan, Derya'yı bırak beni al. Nereye istersen gelirim. Yavuz, sen bana dışarıda lazımsın. Derya için endişelenme. Sesini duymak istiyorum. Sesini duymak istiyor. Yavuz iyiyim ben, merak etme. Derya, dikkatli ol. Seni gelip kurtaracağım. Bedeli ne olursa olsun seni gelip kurtaracağım, tamam mı? Yavuz sakın bu adamın dediklerini yapma. Sakın. Duyuyor musun? Yavuz! Şu an şok Yavuz, geçiriyor. sakın. Ne dediğinin farkında değil. Dur, kapatma. Yavuz! Allah'ın belası, pislik herif! Bırak! Bırak! Yavuz tamam, sakin ol. Derya'yı bulacağız. Sakin olamıyorum Eylem. Dünyayı yakasım var şu an. Niye benim başıma geliyor hep bunlar ya? Senin hatan değil. Derya'yı da kaybedersem Hayır. Hayır, öyle bir şey olmayacak. en son bunu duyduğumda mezar kazıyordum. Öyle deme. Sakin ol lütfen. Gidelim şu Orhan'a bir bakalım.
Güvenli evi nasıl buldular? Bilmiyorum. İçeriden bir bilgi almadan oraya gelmeleri imkansız, biliyorsun değil mi? Dillendirmek istemiyorum ama benim de aklıma gelen o maalesef. Kim yaptıysa bul onu, eyle. Bul ve cezasını kes. Çünkü bütün bu olanların sebebi o. Hemen bir soruşturma başlatacağım. Konuyla ilgisi olan herkesin ifadesi alınacak. Yabancı istihbaratçılar bilgi almak için yarışıyorlardır şimdi. Biz ayaklarımızın üstünde sağlam durdukça onlar saldırıyı yoğunlaştırıyor. Ama içimize sızmaya cesaret edebilirler mi bilmiyorum. Tek bir cümle bilgi için istihbarat elemanlarının canından olacağını bilseler bile denerler. Çünkü o tek bir cümle birçok kapıyı açacak öneme sahip olabilir. Sen benden daha iyi biliyorsun. Doğru söylüyorsun. Hatta hemen başlayalım. Zaman kaybetmenin bize nelere mal olacağını bilemeyiz. Efendim Eylem Hanım. Sedan neredesin? Hastaneye gidiyorum, yoldayım. Orhan'dan bir şey öğrenebilir miyiz diye bakacağım. Güzel, biz de oraya geliyoruz. Biz derken? Yavuz'la ben. Anladım. Seda, senden bir şey isteyeceğim. Tabii, buyurun. Bizim birimden ya da emniyetten Derya ile operasyon yürüten herkesin adı lazım bana. Neden, ne oldu ki? Bu güvenli evin bulunması meselesi kafamı çok kurcalıyor. İçeriden bilgi almış olabilirler. Konuyla ilgili soruşturma başlatacağım. İçeriden birinin bilgi sızdırdığını mı düşünüyorsunuz? Maalesef öyle, büyük ihtimalle. Tamam, ben listeleri hemen hazırlarım. Öyle bir şey varsa umarım hemen yakalarız. It's me, Emma ben. Burada işler biraz karışıyor. Tahmin ettiğimiz gibi soruşturma açıyorlar. Tabii ki. Hatta önce benden başlayacaklardır. Yabancı bir ülkenin istihbarat elemanı olduğumu anlamamaları lazım. Önceden önlemimizi alalım. Tamam. Ben her ihtimale göre hazırlıklarımı yapıyorum. Tamamdır, haber bekliyoruz. Var mı bir gelişme? Bütün güvenlik güçleri teyakkuzda. Bulacağız Derya'yı, merak etme. O Dragan'ı ellerimle geberteceğim. Ellerimle. Sakin ol Yavuz şimdilik. Bak elimizde koz var. Orhan'ı almadan Derya'ya bir şey yapamazlar. Onun da yaşaması gerekiyor tabii. Tekin'in yaşaması için dua edeceğiz neredeyse. Dragan'ı üzerimize salacak kadar önemli ne biliyor olabilir ki Orhan? Bilmiyorum. Tam konuşacakken vurdular adamı. Hem de güvenli evde. Neyse ki hala elimizde. Uyansın, sorgusuna kaldığımız yerden devam ederiz. Ne biliyorsa öğreniriz. Aynen öyle. Usta. Yavuz, durum nasıl? Orhan'ın uyanmasını bekliyoruz. Sende var mı bilgi? Maalesef yok, araştırıyoruz. Sınırı geçmiş olabilirler. Bu herif koskoca devletin savcısıyla bu sınır nasıl geçiyor usta? Nasıl? Küresel güçlerin sayesinde. Onlar olmadan adım bile atamaz. Bu iş bittiğinde adım atamayacak halde olacak zaten. Sonra sıra tek tek onun tasmasını tutanlara gelecek. Yavuz, bunlar zor zaman. Öfkeni koru. Ama onun seni yıkmasına izin verme. Zor bir görev. Açığa çıkarsan her şey biter. Açığa çıkmam, kimliğim hiçbir şey umurumda değil usta. Derya'yı almayacaktı. Onlar oyunu sert oynuyorsa ben daha sert oynarım. Nasıl usta, iyi mi? Usta bak, bizim bir şeyler yapmamız lazım. Derya yengeyi nasıl kaçırabiliyor? Kopuk, bir de seninle uğraşmayayım ha. Şu an en önemli şey Orhan'ın uyanması. Tamam. Tamam usta. Bu ev güvenli ev değil miydi? O adamı nasıl vurabiliyorlar? Ya takip ettiler ya da... Ya da?
İçeriye yabancı istihbarat elemanı yerleştirdiler. Erdem komutanım operasyonda mı? Evet. Ateş'in saatinden bir sinyal geldi. Daha kesin bir şey yok ama yaşıyor olabilir. Bu iyi haber. Ne zaman çıktılar peki? Bulabilmişler mi şey? Bilmiyorum, onlara da ulaşamıyoruz. Ama Ateş'i almadan geri dönmeyecekler. Ve Derya'yı da bulacağız. Bundan emin ol. Aynı şeyleri bir daha yaşayamam Eylem. Kimi sevdiysem aldılar elimden. Bu kalp bir daha atmaz dedim. Öyle bir atıyormuş ki. Bu sefer olmaz. Derya almaz, bu sefer olmaz. Biz bazen dertleşiyoruz Derya'yla. Senden bahsediyor. Sadece gözleriyle anlatacak kadar seviyor seni. Sen kalbini çok hak eden birini açtın Yavuz. Bu sefer yıkamayacaklar. Hiçbir şey olmayacak Derya'ya, merak etme. Ameliyat iyi geçti. Durumu nasıl? İyi, birazdan kendine gelir. Sağ olun doktor bey. Geçmiş olsun. Ne biliyorsa bir an önce öğrenmemiz lazım. Aynen öyle. Öğreneceğiz. Kaldığı yerden seve seve devam edecek. Bu iş buradan böyle. Elbet karşılaşacağız. Sanmayın sakın. Yine görüşeceğiz. Yine görüşeceğiz. Burada bitmedi. Dua edin de görüşmeyelim. Sanmayın. Elbet karşılaşacağız. Görüşeceğiz. Birileri bizimle uğraşılmayacağını anladı galiba komutanım. Adamın bir suçu yok. O görevini yapmaya çalıştı. Bu sefer biraz abarttı sanki komutanım. Bizimkilerle çalışmadığı daha önceden belli. Çaylak işte. Böyle apar topar göndermekle iyi mi yaptık müdürüm? Başımıza iş açmayalım. İyidir, iyidir. Tim dışında herkesi öldürün. Kimseyi sağ bırakmayın. Ama mahkumlara dokunmayın. Onlar bana lazım. Herkes burada. Geliyorlar! Dikkat edin! Koruyun kendinizi! Dikkat edin! Komutanım çok kalabalıklar. Dragan bu. Bunun ne işi var burada? Demek ki burada olduğumuzu öğrendi. Kalırsak buradan çıkamayız komutanım. Eğer buradan çıkarsak da Dragan'ı buraya teslim etmiş oluruz.
Etrafı görüyor musun? 3 grup olacağız. Sen de. Komutanım Derya Hanım değil mi bu? Derya. 3 deyince gidiyorsun. Komutanım siz? Bu benim emrimdir. 3! Komutanım! Komutanım! Devam edin! Sizi bırakmayız! Devam edin dedim. Zamanımız yok. Yakalanmamamız lazım. Hadi aslanlarım. Evlat iyi misin? Usta bu adam benim ailemi öldürdü. Yavuz komutanımın babasını öldürdü. Savcı Derya'nın kardeşini öldürdü. Bu herif bizi sahipsiz, kimsesiz bıraktı usta. Sadece sizi sahipsiz, kimsesiz bırakmadı. Yıllarca birçok masum insana yaptı bunu. O herifin cezasını kesmeden bizi ölmek yok usta. Yavuz komutanımla savcı Derya'nın daha fazla canını yakmadan şu herifi durduralım artık. Durduracağız. Araştırıyorum. Lağım faresi lağımda olur usta. Bunun lağımı da sınır ötesi. Gidip bekleyelim. Neresini bekleyeceksin evladım? Hangi tarafını? Biz büyüyelim usta. El ele verelim, etten duvar olalım. Niye olamıyoruz? Öyle yapıyoruz ya. Onun için böyle işte. El ele verdiğimiz için böyle. Teröre karşı etten duvar olduğumuz için böyle. Güçlendikçe daha çok saldırıyorlar ama. Öyle tabii. Terörle sadece biz mi mücadele ediyoruz sanıyorsun? Koca bir ülke mücadele veriyor. Topyekün bir mücadele bu. Kendini kopmamak için zor tutuyorsun biliyorum. Ama sakın kopma. Hı? Birazdan kopmuş birini göreceğiz. Görevimiz onu sakinleştirmek. Yavuz komutanım. Hadi. Şimdi yavaşça bırak o telefonu yerine. Öldürme beni. Beni öldürürsen... Ne olur seni öldürürsem? Denetlemek için aradıklarında beni bulamazlarsa bir aksilik olduğunu anlarlar.
Yani sen bana canlı lazımsın, öyle mi? Güzel. Şansını fazla zorlama. Oh! Ne güzel böyle insanın kendi hapishanesi olması ya. Kale gibi.